Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi masya Allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masya Allah la hawla wa la quwwata illa billah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahi ala kulli hal wa fi kulli hal. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil mursalin, imamil muttaqin, Muhammad bin Abdillah, la nabiyya ba'da, wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman katsira, amma ba'du. Kita sama muliakan Anggota Kiai Haji Zainal Abidin, Ketua Basnas. Kita sama muliakan oleh Bapak Haji Ketua Muslim sekeluarga sebagai inisiator berdirinya Masjid Ibadah Megah di kampung ini. Kemarin Allah Ta'ala semakin memudahkan rezekinya halal barakah. Amin. Amin, amin, amin. Tokoh masyarakat dan pemuka agama, bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh yang hadir tanpa kecuali, semuanya saya hormati, saya muliakan. Tau-tau diperingati kelahiran Nabitta, de napura diperingati wafatnya Rasul. De'gaga pura mundanga, Ustaz, peringatan wafatnya Rasul. Yang ada peringatan lahirnya. Kenapa tidak diperingati wafatnya? Jawabnya adalah sabab iyaro Nabitta samanna de nawafat. Samanna. Buktinya, narekko Haji Hussein lao Makkah, lao Madinah, ziarah, dia ziarah ke makam Rasul, atau bapak-bapak, ibu-ibu semua ziarah ke Raudhah, tidak ada yang mengucapkan salam, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." De'pa gaga mappaggurungi makkoro. Tapi semua penziarah itu, "Assalamu alaika." Tadinya ya Rasul, ya Rasulullah. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habiballah. Wa rahmatullahi wa barakatuh." Yang wassalamu alaika menurut ilmu bahasa Arab samanna engka yolota. Jadi Nabitta samanna engka yolota. Tadi Ibu Doktor memimpin salawat, diajak kita berdiri. Ada yang berkata marhaban. Marhaban itu selamat datang Rasul. Kalau Rasul datang, masa tettu-tettu? Tadi lagi hadir tettu maneng, apalagi Nabitta. Contoh nih, contoh. Jadi dia berkata, hadirin dimohon berdiri. Karena menjemput Rasul sama kayak. Yang kedua, Nabitta samanna de namate, Yakku Melisa lao umroh, mappaseng silonna nasui, paletturang sellekku ko Nabitta. Tau tuo to. Ko tau massera kuburu, ko tuo tella wanu massera kuburu. Ya paletturang sellekku ke nenekmu. Ya, tapi kalau Melisa dia lao umroh. Kira-kira paletturang sellekku ko Nabitta. Iya tu nomor siji. Nomor dua, Livia. Nomor tellu, Elizabeth. Nomor 17. Ya, contoh. Tapi kan kita betul semua kalau kita betul. Ya, kok mati deh, kan, apa. Nah, dua. Yang ketiga, akhirnya pada saya, "Man zara qabri ba'da wafati ka'annama zarani fi hayati, wajabat syafa'ati yaumal qiyamah." Nigi siarai kuburuku di munri mateku. Pada mutu nasiaraika di wettuku tuo. Pada mu, pada mu. Wajabat syafa'ati yaumal qiyamah. Tentukan nih, pastikan nih pertolonganku kepadamu pada hari kiamat. Jadi, ero de pada pole massiara ko Nabitta, ero ka massiara. Yo, daftar mengganti kalau bukan saya kali ya. Ada memang itu KTP ta. Menyusul pembayarannya. Sibawa tau lo Mekka, sappa iro masugie, ya to, lima simpung sappa. Kebiasa lo kantor dengan bisa, wedding moki la umroh, 14 juta, de gaga to, de gaga. Nasekkoro seppulo pa nalokka ni koro. Nasedde pa nalokka mangkalinga ceramata, Ustaz. Iya, tapi de gaga seppulo pa koe. Naseng masiana kasus tanah pasera aka. Ya, oke, ni pada setta ko. Oke, ni asera. Purana oke, naseng aga ro matu kappalana, Ustaz. Makkeda ka makkatinting. Apa tidak tahu, ya, kan ini. Baru dikit lagi, dia bener. Dia dokter, kan, sebuah panita, aku bilang, makkatinting. Yo, ada dulu cerita. Iya, ku agama, jangan iya pikkiri pul genna, mau ita soli ni, mau masoli, engka doi masempo. Mau to masempo, lega doi, masuli. Iya, masih kita iya masempo, iya, di sesena, ko ngaji muslim, pangka doi. Boleh kamu ceramah di Pampanua, si mau kata camat. Pak Camat, pauang naseng. Kau tak jadwalta, lesa Pak Camat. Remete seng. Sahabat kan dirusak. Naseng dia Pak Camat, Pak Camat. Camat aja ngale. Wah, bede sogi kita dirusak. Dan alhamdulillah, alhamdulillah. Naseng anu ta rahasiana, aga rahasiana, aga rahasiana, Pak Camat. Naseng anu ta rahasiana, malabui. Nah, artinya pemurah. Orang yang pemurah memang tidak ada yang bangkrut, de pa tau napakkasi alabo. De to gaga tau napasogi abbotoreng. Rumus. Ya Abdurrahman bin Auf, sahabat Nabitta paling kaya. Pada waktu berangkat hijrah ke Yasrib, Madinah sekarang, tangan kosong. Padahal di mana bawa dia bawa. Sampai di Madinah, engka manengi doi modal, nasengaja na, tunjukkan kepadaku mana pasar. Mana pasar? Kan jelo kakuru. Dengan modalnya, tangkai pohon kayu dia kumpulkan, dia jual untuk kayu bakar. Yang dia modal awalnya, modal awalnya itu. Gangka tau liwa sugina, koniro pusing. Apa nangkalinga mappidato Nabitta, orang kaya itu terlambat masuk surga. Orang kaya terlambat masuk surga. Maka dia Abdurrahman bin Auf, ai, inna aja kaya. Inna aja kaya. Padahal iya pengajian itu pasompunna de puting. Ai, nasalai pengajiannya, nalao mattawa-tawangi iyaro waramparanna. Rekeningna awe nalamaneng, Pak. Nacampur ini. Padahal iyaro engka ayat Al-Quran. Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Itu capana ayat. Sekira-kira bettuanna, diumpamakan orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, menanam satu biji benih, lalu biji itu tumbuh menjadi tujuh tangkai, dan setiap satu tangkai memunculkan 100 buah. Jadi 100 buah kali tujuh, 700. Jadi 1000 rupiah dari, 700 mesti isi ya, Bu. Oh, tambah sogi. Tambah sogi, tambah pusing toni orang maminal. De' nulle matinro, nataro sugire. Idi tosi de' nulle matinro, sala cicilan motor menunda. Siladde ni macawa. Pangelli makurang, pappinreng kamaja, arisan tea menre, cicilan motor menunggak, rekening listrik menunggak. Senna bola sebbo. Anak pertama melo mabbaine, bapakna berencana to. Aga de' tapusing. De' tapusing kira-kira. Ya Allah. Abdurrahman bin Auf pusing. Pattatambai waramparanna. Dan beliau mengerangi orang kaya terlambat masuk surga. Wah, ko carana tattamba waramparanna. Jadi pusing nasaba maega waramparanna. Untuk menghilangkan stres, lokka di mall-e, lokka di pasae. Nah, tujuanna pabbalu kurma, iya pabbalu kurma, kurma jeppo, hampir hancur. Cocok di bahasanya jeppo. Bonyok. Bonyok. Ya, bonyok bahasa Makassar, paham ya? Bonyok, ya, kurma bonyok. De' kan kalau beli bonyok. Apa di apa kan? Akhirnya kurma binau. Kurma, kurma, de' kan kalau beli. Siaga modalana? Na seppulo modalana, 100.000 na kiamo. Yang penting mencaci doi, 20.000 baru to. Pak, de' kan kalau beli mabusai. Na 100.000 modalana 1 kilo. Na siaga na kilo, aseng yamane kuda berjejer, mamessa koro mani laleng koro, bonyok maneng. Akhirnya Abdurrahman bin Auf, makko, makko datang itu, meloki saro. Iya pameli maneng ni. Apa, 100.000 modalmu, makko, upasaro toko 100.000, jadi 200.000 aja ko. Siaga ko beda dia. Kata bapak, mana kalau ada 20.000 sekilo baru tu ya, saya rugi ko 20.000, 200.000 dia ni. Ya, katanya Abdurrahman bin Auf, supaya cappu doina, mulai ada. Nah, iya, kok pusingnya, ya, cappu doina. Apa ya, beda tuh Nabitta, orang kaya terlambat masuk surga. Ayo wajar, 200.000 sekilo. Kosong sih rekeningnya. Matinro Abdurrahman bin Auf, mana semuanya, ya, lu apa matinro dah. Cappu ini sekarang ini. Nah, padahal dikasih dalil, siapa orang yang membuat saudaranya gembira, maka Allah juga membuat gembira dia. Weh, tattamba dalle'na Abdurrahman bin Auf. Lebih pasti sogi daripada iyaro loloe no. Pede dapat tong ini pusing. Pura ni tawa-tawa bagi-bagian, tambah sogi. Dan lihat si corona bonyo, tambah sogi. Ayo, dulu tidur nah. Gini, kau bilang dia memang nama-nama. Terlambat kata surga. Menghilangkan stres, desi nawa pasai boleh, tama di masjid. Tama di masjid, mappangaji Nabitta. Pengajiannya adalah orang kaya itu pertama masuk surga. Apa sih? Masuk neraka umumnya udah lama. Sih, sih. Nah, iya, tau sogi, riolo datang di surga. Ustaz di munrina. Nah, aga si sambunna. Ternyata orang kaya dimaksud adalah orang kaya yang memanfaatkan hartanya buat agama, membangun masjid, membangun pesantren. Nabantuni to kasiasie, napasikolani to ri-ri. Lebih duluan masuk surga dibanding yang lain. Makkedani Abdurrahman bin Auf, "Alhamdulillah." Nah, iya naratu muslim keluarga. Amin. Amin. Ya, kalau toki makkoro macca toki mabbere. Coba lihat itu belimbing, bainang, careneng yang ditanam di depan rumah berbuah terus. Kenapa berbuah terus? Karena suka diambil buahnya oleh tetangga. Nah, tetangga ambil buahnya, makanya berbuah terus. Tapi bainang, careneng, belimbing yang tumbuh di tengah hutan belantara, sisa 15 tahun. Mati, dia ada permai, itu ada dia pernah sedekah. Bembe, sesuai to mabbere bembe, tambah maega jumlah bembe. Nakia meong ngeco kia, de pura digere dianre, ya tutup jumlah. Jadi ko meloki mpekka waramparatta, coba toya bere. Ko pura mompo dia kita makkeda meloka massedekka 1 juta. Boleh sisi tadi usul nih. Atau pelaku itu adalah 500 kan. Nah, setan itu, paterri setan ya, paterri. Nopo cara si sopan gede 2 juta. Wah, 2 juta. Ayo, paterri setan itu, paterri. Kita lain ya, tak promosi paterri setan. Terri setan. Akhirnya setan nggak kalah. Ya Allah, ya Allah. Nah, sekarang, alhamdulillah, penuh sih kita mungkin sampai di luar. Kurang tahu sih, kurang tahu, kurang tahu. Tahu-tahu matu. Pada lokal ini. Magello sih kita ini. Ah, salah-salah sih, kurang mau rakaat, kalau 20 rakaat mau. Ya. Insya Allah. Masjid besar. Masa wangi? Makanya 20. Caranya, masjidnya sudah besar. Imamnya suaranya cakep. Papanna magello, bersih toni toiletna. Amat toni sandale. Kan iya toni tu lima menit malah karena masjid super. Kipas angin macet. AC-nya de betul perangka. Maikna mengingi. Anak-anak rewel, imam batu. Sendal terancam. Aduh, bawang. Apa ini mulai? Teman-teman, saya dengar tadi dia membaca ayat, subhanallah. Ngerasa dengan Abdurrahman Al-Ausi. Tengah lima, tengah enam. Oh, iya, bisa. Ya, mudah-mudahan terangkan suaranya. De kupandang itu kita tahu apa. Mau pekko kata juita, oh, macoa ni. Tellu mani isi. Dua lela si melo taddenna. Apa kita tampil dari masih itu makan. Allahu Akbar. Sorona anak, supaya generasi. Ini teman-teman, majello ni. Ya, anak matu perolahan, banyak yang masuk, bagus. Kalau ribut, ada tadi-tadi curiga namanya anak-anak. Ada duit. Kada ribut. Akkoro, engka to biasa promotor ini, engka to curiga nanae. Ah, iya, salah ki. Jadi tama di masjid. 1000, namanya anak. Iya, itu bapakna ribut, jauh ini. Apa mana kami kalah ada tadi anak. Ya Allah, mairi sedih kita jenis. Jadi mereka apa ini tahu dan kureceh. Mebbu tau, amini, melotoki mebbu. Ya. Iri kepada kebaikan itu bagus. Tellu masih itu, tellu. Mudah-mudahan nanti yang keempat dan saya diundang lagu lagi. Paling terima talibo. Berarti ko mebbu gempa na kata malampe umuru. Iya kan masih besar, tapi lebih maega to hadere sekali lagi. Nah, imamnya bagus. Pak Bang itu Pak Bang itu subuh, imam itu sama. Jadi ada pertandingan azan. Kata tua bagus, udah tak tahu dia naik. Ini belum tahu. Apalagi ko engka tona hadiah, tentu si Puang Haji Rusli makkeda, siapa anak-anak yang tidak pernah alpa tarawih 20 rakaat, maka diberikan hadiah sepeda di akhir Ramadan. Belum mana, belum mana. Nah, ambil toni hadiah Puang Haji Zainal. Akan ini tidak pernah alpa diberikan hadiah umroh. Diberikan hadiah umroh bagi orang yang mampu. Contoh. Ya Allah. Supaya lo katoki siaran kita. Kaji pada boleh mau ya, iya, tanpa gitu. Ya Allah, ya Rabb. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Nigi-nigi mappoji dia sibawa ka matti ri suruga. Makkeda kitta Dalilul Farihin. Iya to tau pura nasiara ri kuburu'na Nabitta ri Raudhah, naterriwi mitti wae matanna, mau toni wae matanna siloppo ri ulunna laleng, cedde bawang, cedde bawang. Iyaro wae matae, nalani malaikae na nataro madecengngi, mennengnge punnae wae mata tama ku neraka, yalani wae matanna, dipercikkan ke apinya neraka, spontan apinya neraka padam. Barakka wae matanna pura mitti wettunna massiara kuburu'na Nabitta. Tanya dirinya masing-masing. Waktu ziarah kemarin nangis dah. Semuanya boleh pernah Ustaz, boleh nangis sedih. Syukur, syukur itu. Sibawa muka maddeppe corona terri, aja kita tanai. Woi, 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 kamu terri, kamu terri. Aja tanai, beres baliku. Woi, magi muterri, magi muterri, iko hak magi na de muterri. Aja mutanai sebab yang melihat itu adalah penglihatan mata rahasia. Hadir Rasulullah, tapi tatapan-tatapan rahasia. Maka ilmu yang dipakai membahas adalah ilmu rahasia. Kalau saya terangkan, tadi ada rahasia asli. Jadi, siapa kau kamar itu rasa. Ya Allah. Iyaro de'pa napole loloakki kecappa suju. Tapi itu mari loloakki kecappa suju, musti bahasa Arab. Nappa napabbicara ogi, batal salat. Nah, de' isseng bahasa Arabna. Nah, solusina aja digerakkan lidah. Atie kaese. Atinna metto makkeda, "Oh, Puang, rezekikan aku berziarah dua tanah haram, Makkatul Mukarramah dan Madinatul Munawwarah." Atau mappagguru naseng, "Oh, Puang, aja mupassarangi nyawaku na tubukku, kudepa kupole siarai Makkah na Madinah." Aja mupassarangi nyawaku na tubukku, kudepa kupole siarai Makkah Madinah. Tapi poleni, padecengi tak pole. Sedih. Oh. Agi naga mau ini boleh na pole siarai kita. Lokkaki, lokkaki. Bangun kota. Karena itu 1.300.000. Beli paspor. Motor rotak. Saya beli motor ya, 14 juta. Kulkasta 3 juta. Contoh, contoh. Tapi sitongenna, narekko tuli ada memori akkaletta, menjadi kenyataan. Tatana-tanai kan, pengajian muslim itu dah sudah memang kada mega memang muda atau meyolo, tanai sih, tanai. Sehingga waktu tak atau kayak ibu-ibu yang kita ketua yang menjadi mobil, tanai sih. Maka si anu kota sebelum, anu, sebelum malam, saya kota. Mereka tahu sebelum berkeluarga. Tapi yang tahu tak biasa. Apa pegang? Artinya berangkat dari nol. Sebab itu memang dari, makanya kami dari, likulli syai'in miftahu. Tungke-tungke sewa-sewae engka maneng paggoncinna. Wa miftahu rizki an-nikah. Na iya paggoncinna dalle'e nikah. Wettunna de' tapura mamikka, de' pura mabaine, de' pura malakkai, mo motoro silagaki menni. Sisenna pergi mabaine, pergi malakkai, beli motoro. Engka anak, beli oto. Engka si anak, lo kelli Mekka. Engka si anak, mabbangunki bola. Musti mena dalle'na matteru. Ku de'na mena dalle'na, engka kosre ko tu, kalau salah-salah. Pada tu kemana si lampu, kosre si tadi, pada kena sauna. Contoh. Contoh. Lo, jadi mustina ko tau pura mabbaine, mena dalle'na, pura malakkai, mena dalle'na. Ku de'na mena dalle'na, engka salah-salah. Jadi, ku keempat, mana semuanya, si kokoana, si apa ini? Nasaba pura, aku tuntung ya, telusuri ya, Pak. Ibu di Mekah apa? Nah, udah kapan ini, tanggal ada bicaranya. Ini lebih dua, ini 10 setengah. Berapa dia tinggal? Oi, ibu-ibu, ibu. Nah, amasiang lah kita. Amasiang. Sekarang kan nggak ada masing-masing. Ya Allah, ya tu akhlakna bainena Nabitta, de'na pura lebih maloppo sabenna na sabenna lakkainna. Jadi kalau suami mau mana? Iya. Mana? Ah, tidak ada lagi. Kita mau susah, mau bertanya, persis bertamu. Ah, rencana. Makkeda Nabitta, "Ona Fatimah, onaku, onaku Fatimah." "Iya, Abah." "Elono lokka ri bolana lakkaimmu, Nak." "Iya, Abah." "Tudakko, Nak, tudakko, Nak, upasekko." "Aga, Bah?" "Siddi, Nak. Ya, ku melo messu lakkaimmu, antara ewa. Lepaskan di pintu dengan senyum." Kecewa ko. Masa tu apa dia di dalam pintu kecewa tu? Kecewa. Masya Allah. Yang kedua, Nak Fatimah. Yang kedua, aja mau pasang mah. Aja mau kena, lepas pemilihan nak barlea, yang boleh, yang boleh longgar. Yang ketiga, Nak Fatimah. Yang kulisu lakkaimu, engkau kena mulai. Engkau kena mulai, lakkaimu tamat. Apa iya tu kasi lakkaimu engkau boleh metepotongi, dan utama di dalam bola tu pasti bainena nasappa. Mungka maneng anakna pamaraka. Pamaraka, pamaraka. Aga papa, makmu, makmu. Pamaraka, pamaraka. Ibu kan pemutih, mamaku mana? Mau pekko, beda siapa? Lima. Ona Fatimah, engkana lo mai lakkaimu. Naposo limanna, de' gaga ole-ole natiwirakko, aja makkutana. Aja mukkeda, made muli lemo, made muli barelle, made muli apa pella, made muli dange. Sibawa engka natiwirakko lakkainna Fatimah. Agati ko muampai, mau toi mucacca. Pojiwi, mau toi atinnu maccacca. Kan lisu lakkainna. Titti kiri kantong. Atau anu, Oh, lupa bena nala di mana kan. Asa alhamdulillah, nyameng paga. Makkeda lakkainna nyameng, lalu karaoto. Nasaba story na si Lemo. Ya, ko Lemo, kutue, kutue, ka posisi, ka Lemo, kutue. Nanre Lemo, mende salah kana. Keduka. Kita lakkainna polis. Mano, mano. Alhamdulillah. Mabbelle, mabbelle. Nakke belle-belle bangsana iya, halala iri agama. Halala. Kenapa? Ingin membuat suaminya gembira. Coba ditelusuri. Umumna tu, lakkai yolo mate, nappa baine. Mate lakkai yolo mate, mega mate bangsa Islam. Pekkoga de stres. Aku baine seddi yang merah putih, empat lagi. Merah mano, coklat, hijau muda, kuning tua. Musibah. Matti lakkainna Muhammadku. Nangkappa, sikampungan tongengngi. Apa? Dipake mappaci si. Dipake mangantara putih si. Dipake tetto di dunia sini. Narekko marolai bottingnge, iya nang hijau muda. Jadi musibah. Makanya lakkainna iya, tapi duitnya kayak iya. Nanti main kampungan bapakna. De' ku kontang cici. Rasanya kata cici dari wah. Ya Allah. Ama siapa kita? Tapi iya tu kasi ini lakkai, Pak, Pak. Taroni ini siapa sapa dui taroni. Perjuangan ya tu. Nah, yang mana kilo orang ini ada ini berita. Ada ini kan matur. Bahwa ini makkaraja ni, nyameng-nyameng ni, nyameng ni. Ya, alamani, alamani. Pesan ya siapa sama dui, iko yang beli jam tangan. Ini cincin, apa ini telu HP nu, saya HP khusus selfie.